Nou pas laparol, si nou kapav pran bann pwin ki mo'nn mansione, apre any other point kom touzour, se sitiasion politik e deba lor bidze. Ou ti anons enn walkout, mo pa tro konpran inpe, konpran walkout, parski pa ti ena personn pou ekout sa mem, apre tou bann depite rantre. Non, nou, gete, nou koler adrese a Ramgoolam. Vilvijain, fransman, li pa pou mem ekout li mem. Konpletman depase. Me li kler ki se le Premie Minis ki port laresponsabilite de seki arive. Mo rapel zot, pou lapremier fwa, kat minis koz enn deryer lot. San presedan sa osi. Premie fwa. Inakseptab. E dezieman, ki zot pretann, alor, dan koze koumsa, zot dir, me si ti Alan Ganoo, sa ki zot ki pou swazir nou bann orater? Li revoltan. Nou, nou met latet ansam, Alan, mwa mem, MSM, tou dimoun, nou swazir dan laserenite nou lalis orater. Zot pa ti ena drwa, se enn viol de lademokrasi parlmanter ki ena. Selman, fransman, letan nou get sa simagre, hein, Ramgoolam avoy so prop minis de finans fer fout. Ah be, nou retourne. E li kler ki Duval inn bien apresie. Selman mo pe redir, sa inn pas totalman inapersi. Dan tou lezot pei, sa ti pou fer la une, sa. San presedan. Enn Premie Minis, so diare verbal de 3 er edmi termine, li ale. Li avoy minis de finans la promne. Abe nou, dizon, enn tipe par solidarite ek Duval, nou revini. Ale, si tousel. Bien solider avek Misie Duval aktielman. Hein? Zot bien solider avek Misie Duval. Ah be, omwin, li pa pe anmerd nou. Ramgoolam li pe anmerd dimoun. Li ti dan enn leta deplorab, mardi, dan, li fini net sa. E lane dernier, li bon azoute, se Pravind Jugnauth ki ti le dernie orater pou lopozision. Avan Vilvijain. Wi. Parski nou, nou kwarel, nou kwarel se kat. Baichoo kot sorti, ki nouvel rout li pran? Ki flyover li pran? Pou li ariv koz parmi kat minis. Baichoo of all people. Ok, lor la, Sports Bill. Li rantre se matin, donk nou met latet ansam taler. Shakti Parwar. Mo vremem boulverse par sitiasion ki'nn devlope dan lepei e par seki'nn arive dan bidze, latitid Ramgoolam. Ankor enn fwa, se li ki vinn dir ki pa enn priorite pou zot sa. Anfin, Nitin Chinien e Jamil Peerally e abus de l'Information Communication Technology Act. Bien, bon, any other point? Marsan anbilan. Pardon? Sitiasion marsan anbilan, pou lasitiasion ki ena dan Port-Louis, lasitiasion ki ena arive dan Curepipe. Mo dir, ena de pwa, de mezir. Dan Port-Louis, nou, nou ti pe al ver enn solision imin. Zot va rapel ki mo ti demann, mo pa dikte nanye laminisipalite, me antan ki lider MMM, mo ti demann o mer MMM e so adwin mer MMM azir avek fermte, me dan enn fason imin. E se seki zot ti pe fer. Gouvernman inn azir de fason ki li'nn azir, problem la nepli dan nou lame, a Port-Louis. A Curepipe, mo pa ezite pou dir, akoz ena enn vintenn dimoun konserne pe fer mari dominer. Parski ena enn ponye dimoun konserne, parski ena enn vintenn dimoun konserne. E fransman, mo lir seki lemer de Guimbeau inn dir avan, li revoltan sa, hein? Nou, isi, nou ti donn lokazion tou dimoun ki travay depi dezane vini zot ti anrezistre, ti fer lanket, e mo redir, mo ti met zot o defi. Mintnan zot inn pran problem la. Ale, nom nou enn dimoun ki swadizan peti kopin pa kalifie. Mo ti met zot o defi. Zot pa kapav. Parski nou, nou travay drwat, nou. Me mo ena ase revolte se matin kan mo trouv lemer de Pierrefitte. Ena dimoun, fransman, dan sa 25, 30, so-called marsan anbilan. Parski bann kraz enn batiman Guillemet. Zot la depi 25 an, 30 an. Enn ti pogne dimoun, alor, mo trouv lemer la dir zot, pou fer presion, pou fer zot per, vinn dir zot, first come, first serve. Nou la. Ena dimoun depi 25 an, 30 an, sa nou so gagn-pin. Tret li dan enn fason imin, pa koumsa. E anplis menase, first come, first serve, si lezot vini. Sa bann dimoun ki la depi 25, 30 an la, last serve, oubien pa serve ditou plito. Li revoltan, fransman. Anything else? Lot pwin? Ok, mersi.